Perpétuelle de la vague, quoi, d'une bonne vague. On se lève le matin et que ça, et partout dans le monde, que ça soit en Guadeloupe, Osgore ou n'importe où dans le monde où il y a des vagues, bah, si t'es surfeur, tu te lèves le matin et tu te demandes comment sont les vagues, quoi. En fait, une vague représente un élément de la nature en mouvement. C'est une vague, elle vit, elle change tout le temps, c'est jamais la même vague. C'est un terrain d'expression incroyable. Tout dépend de la vague. Donc au moment où tu te lèves, c'est le moment fatidique où tu as espéré, t'étais là sur ta planche à attendre la vague, tu as décidé de prendre celle-là parce que tu penses qu'elle est bonne, et au moment où tu te lèves, tu jettes un coup d'œil sur la vague, du coin de l'œil, tu vois le mur qui tend devant toi, et c'est le moment fatidique, ou alors soit c'est une super vague, et alors là t'es tout excité, soit c'est une vague très moyenne, et t'es déçu, et bon bah tu remontes au pic, et tu vas espérer en avoir une meilleure, quoi. In the dark, no, you won't find no exit. Trying to catch some help in a blizzard, yeah. Being brave, you escape from the claws of the skeezer, yeah. A little princess in the dark, running in the brambles, yeah. Running in the brambles now. Wait, a little girl, what you need? We tortured them and of your dreams, and all you got now is your fears. I just can smell your scalp. Put them fire there. I got the blessing, fools I can't stand, and you never see me dance. Il y a rien qui ressemble à ce qu'on peut ressentir quand on démarre sur une vague parfaite, et que il y a un échange avec l'élément naturel qui est incroyable. C'est une forme d'énergie qu'on tente de maîtriser, mais qui bien souvent s'avère être la plus forte, quoi. Je sais pas trop comment expliquer ça, mais quand on démarre sur une vague, on sait jamais ce qui va se passer. C'est parti. Je me laisse aller souvent, c'est vrai, j'attends. Que passe le mauvais temps, qu'on fasse comme avant. Je suis pas certain d'avoir trouvé ma place. Je suis pas certain, mais pour éviter la casse, j'ai trouvé ma petite lady Mélodie. Wow, wow, wow. Elle est dans ma tête, elle ne m'abandonne jamais. Je la trouve encore plus belle quand elle s'habille en reggae. Elle me suit
chaque voyage loin d'ici. Bien sûr que c'est agréable, c'est grisant d'avoir du succès, c'est cool. Et j'ai jamais été à la recherche de la notoriété, de. Je le fais parce que ça fait partie du jeu. Voilà. Mais si demain ça s'arrête, aucun problème pour moi. Je vais pas souffrir du fait de plus passer à la télé ou de. J'ai jamais eu besoin de ça, quoi. Je continuerai à faire de la musique de toute façon. J'ai vu que le monde a changé.